Trampnıñ memuriyeti Rusiyege qarşı yañı cezalar aqqında qanun leyhasına qol tuta. Bunıñ aqqında Aq Evniñ matbuat kâtibi Sara Sanders bildirdi, haber ete New York Daily News neşiri. Hatırlatam, Amerika Qoşma Ştatları Kongressiniñ palataları qanun leyhası boyunca añlaştı. Vesiqa Rusiyege qarşı olğan sıñırlavlarnı tasdıqlay ve yañı cezalarnıñ kirsetilmesini nazarda tuta. Bundan da ğayrı, Amerika Qoşma Ştatları prezidentiniñ cezalarnı Kongressniñ razılığı olmadan lâğu etmek aqqından marum ete. İyünde Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Senatı bu vesiqağa qol tuttı. Aşağı palatada kelecek afta vesiqağa rey berecekler. Memuriyet Rusiyege nisbetten olğan qattı mevamğa qol tuta, şu cümleden cezalarnı kirsetmek meselesinde. Aq Ev qanun leyhasına öz tüzetüvlerini kirsetti ve şimdilik oña qol tuta. Rusiyege qarşı teklif etilgen cezalarnı kirsetmek içün Senattaki işimizge devam etecekmiz. Ukraina vaziyeti bütünley al etilmegence cezalar saqlanılacaq.